Patumi Karbi Anglong di Mahasau Autonomous State Demand Committee ameiphu Ajit Timung atumpen pherangke mai along APHLC ameiphu jai katharaphan karbok obothak pini pai ni phainar keparni APHLC Dhansiri Constituency Committee ameiphu Mohan Singh Tokbi lapen Arya Sangho tumpen Lamvoi kepi Ajit Timung atum Autonomous State ko somsi ke hang nai ma tasobang mane chini pametha huyasini tum budamji athe Article 244A Autonomous State aso ke hang bulute laki elected representative tumsi Autonomous State ke hang nangi memorandum ke submit nang pe ahok lo labake kita memorandum submit that penyosi Autonomous State long le bulute la elected representative election pen ke hai tang taput MP MLA EM CM lahai tumsi memorandum submit po la so memorandum submit that pen josi state ke long le lo kulete lake cherian lab nangi lake aprang benta han bom lo la nituma sar je ka thada pachini bom lo so puthak asi non ke lahai alam chini dam de pin pensi Ajit Timung bangke mane arbok tabaret mane sarje ka thara pansi condemn bula salam pudam lasi laso abangke chok chedelo laso bang pudam bangke athe pima langli chin charli ona lang la Autonomous State puthak lo salam bangke langli chini ne pina athe alang lagi Charlie nai lason lo je non itu kelong tang itu Autonomous State la Telangana State Kosonti State kelong lok ma la sobang lang tun Ajit Timung bang Charlie na la ada bang election ke hai tumsi bang Chirian lablo Chirian that pensi asi Autonomous State ta long lo non ke Autonomous state long lo Telangana ta lagi recently si long lo la ke Meghalaya state ke long ta lason thak lo la election ke hai tum itu elected representative la tum bangsi angke MP MLA sab chirian lab lo la Meghalaya state ki palong ifan la so chirian that pensi state ta long lo Meghalaya state ta lason thak si la Ajit Timung ta lahai chi langdam ba Charlie dunang je polo nangke sar je ka thar phan putta ber bang chok che penga alang li bangke non ke alang li tum jitu KADHASDCOM party la tum desi hang ber nangi ba hang pusita la tum bangke ene apor padam bang chalo lake elected representative tum kal de lake council tangka ke panhok panchalo lepen ke council tangka mane rat tangkal hai asi kelos ke rat tumsi ke lo rat tangka pina asi rat tum ke los se tanglo kaji jitu me council tangka bangke lake misuse kuri delo Ajit Timung bangke lepen ke Autonomous State ke la tum bangke kosonsi ke hang ma ke hang na je state system bang ethek sedelo la tum election chipa hai nang la fast ke election hai that fi la so office la tum memorandum submit pen jon se akam si chok che state long li derlo pulote la ansi la tum elected tum bang si chirian lab nangi an mati ke state long li la pulo nasin liam de pin lang non Ajit Timung tum bangke nongke lagi elected tagali ajat tagali non bake state ke hang lai malo don ruling party team Karbi Anglong latum ke elected representative lo latum bangsi mane state ke hang nangi latum first memorandum submit nang po memorandum submit that penjosi ke ke lo kichun chelo purte anbang latum bang chirian lab nang po MP MLA pencenglok
EMCM menta cirian lap nang pu lan mang ke joy ke pen autonomous state along ba separate state along pu lale he lasi munon phi manong nu la Ajit Timung pu bang KADHASCOM itu party nili pacini lo sodak pen lasi rat aphan pamahu nang ni lason jitu mis propaganda bang kuri reda nangi pudi nilihin pensioning rilu Ajit Timung kan anelo ya hakortir han churulo pipot ma protang te ahok pet kipak langji aphan mate longri aphan ahok lasu kipak lang pen ka cerap mate kipak lang ji aphan ke bang pot han churulo lasinon niletum Dhansiri CC pen niletum la kedam tang dilhi kedam puthak jitu jaisa raphan la bangso ka konde ma puthak sin nitum ithe theni tame reply pin tu hemprek ke hang ahok pet hemprek ke hang pulotang te la asong isi hini songmen chipupen isi hini dam chot bangke hemprek long le deji ma pusi niletum matha ahok pet jong si hemprek ka phan ke dam lo hemprek ka pharmacy alang tung kar jablu potang te kar biang long di mahasau ko anak song doma pangrum pet pen alang itum meeting nang phasi ba meeting phasi chingbai chingsai si dak pen si dam nangji lapen hala dak kidam chot pu bangke ilitum long le dak pen ta support pidunai non bangke alang litum bang pho bang tro bate bang bangke bang krini kidam chot bangke litum han ardi masiave la purutang te ko pipolo alang litum ke anong chot lake picnic ason si lage mandelo ate dilhi kidam ke dak pen ke hello wingadim hada kidudam ko pipolo hempre phanon poteng ke lane chokche lapel ladak mupen ta pupolo ako nili ruithulpo aso thak jong si ahok pet hempre ke hang purutang te elected atum non kido bom council atum CM pen chenglok MP MLA pen chenglok alang litum chirijan lat nangji la chirijan lap lo putang te dak hempre nang PG nang pipe klang dagi apolo sita pilirani si alang litum haheda la pen non alang litum dilhi kidam alang litum mit hang ki chok che theglong lor pot kachi thiriksi kachi pheresi alang litum banu ka pre phan ka kondem pon ma pusi nilitum ke alang litum karju kang tunglo lasi monon phit lason kachi kondem de jia phan lapen ke monon phit lason dam wong klem wong ve de jia phan si nitum chuni